E hardin aki ta cos di bira yalurs di dje y e ta logra a traves di varios ingrediente. Ingredientenan cu nos ta mira bek sigur den e coleccion di Atco. Si pa e Pasco aki bo kier haci un cambio grandi den bo hogar, pasa cerca e expertonan, Atco Concrete Products, ofreciendo nos manera semper e producto cu un calidad superior y cu un diseño extenso pa bo escoge na dje. E Mega Yard Sale di Atco Concrete Products lo tuma lugar djasabra dia 30 di november for di 8 or di mainta te cu 12 or di merdia na Atco na Barcadera. Riba dia aki nos lo ta ofreciendo mega descuentonan riba tur nos materialnan, cuminsando cu nos paversnan. Nos lo ta ofreciendo 17.5% di descuento riba e gran mayoria di nos paver modelnan, cuminsando cu nos diamond paver, nos round triangle, klinker 6 cm, Unidecor, trottoir tegels, bishop muts y nos hexagon 8 cm tambe lo ta riba descuento. Aparte di esaki, tambe nos lo tambe tin mega descuentonan riba nos blokinan, no solamente blokinan regular, pero tambe nos split blocks nan. Esaki ta tipo di blokinan cu acabado rustico, cu no mester pleister, no mester verf, e bloki tambe di diferente colornan cu cliente por scoge. E mega descuento no ta solamente riba esey so, nan tin esaki riba Ready Mix tambe. Riba nos Ready Mix tambe tin mega descuento y sin laga afo nos santo pa pega bloki, santo pa pleister y nos piedranan. Y awor, nan tin producto fenomenal pa trece un look extra artistico pa bo hogar. Loke Atco Concrete Products a presenta nobo e aña aki cu ta hopi nice pa e clientenan por habri 2004 cu e exterior di nan cas ta nos Diamond Pavers. E Diamond Pavers ta ofrece un efecto tridimensional una bes cu combina dos of tres diferente color. Sigur e ta un diseño hopi unico cu bo lo bay tin na bo cas na aña 2004. No perde e oportunidad y aprovecha di un mega yard sale dia 30 di november di 8 or di mainta te 12 or di merdia, cu lo tuma lugar na Barcadera. Structura y diseña bo cas pa e navideño mas special di 2013.